Lara, ¿de verdad vas a poder seguir peleando? Perdiste mucha sangre, esa herida era profunda. Estoy mejor de lo que parece, Martina. Ya no duele tanto y con este vendaje me siento firme. Pero si forzas demasiado el brazo, podría abrirse otra vez. Descuida, Martina. Recuperen fuerzas y nos siguen en la batalla. Confío en ustedes. Alonso, estás desprotegido. Tengo que llegar deprisa a ayudarte. Listo. Eso debería bajarte la fiebre, hermano. Max, quédate aquí con él. No dejes que nadie se acerque, ¿entendido? Voy a detener esa invasión zombie antes de que llegue hasta nosotros. Cuídalo, Max. Kael, lo que estás pensando es una locura. ¿No te das cuenta que podría ser el final? Mis amigas no están listas. Theo se fue a otra zona y la armadura de Bruce está dañada. ¿Comprende, hermano? No hay alternativa. Tengo que salvar el universo y a todos nosotros. Ya nadie soporta esta situación. Te prometo que encontraré ese diamante y finalizará la pesadilla y todo. Estoy listo. Vámonos a la ciudad pronto. En los cielos de un mundo fracturado, el dragón de acero y hielo desata su furia. Frente a él, un branquiosaurio zombie, animado por un diamante maldito, responde con rocas arrancadas de la tierra. ¡Mantente firme! ¡Que no te derribes! Dominator Rex, estoy rodeado, son zombies, demasiados. Necesito refuerzos ahora mismo. Repito, necesito refuerzos. Llegué tarde, pero estoy aquí. ¿Qué ha pasado aquí? ¡No puede ser! ¡Te mordieron! ¿Diablo eres tú? Me alegra verte, bro. Lograste salvarme de mi perdición. No es nada. Déjame que te ayude a destrozar los zombies. Buen trabajo, mi niño. Ahora tengo que ir a otra parte. No hay tiempo que perder. Hay que ir hacia allá.